Minu nimi on Mare Roosileht ja ma olen Tallinna Tehnikaülikooli Virumaa kolledži arendusdirektor. Ma vastutan igapäevaselt koostöö arendamise eest ettevõtetega, teaduse tehnika populariseerimise eest erinevatele sihtrühmadele ja meeskonnatunde tekitamise eest kolledžis. Virumaa kolledž on Tallinna Tehnikaülikooli käepikendus Ida-Virumaal. Me pakume tehnilist rakenduskõrgharidust valdkondades, mis on olulised regiooni ettevõtetele ja meie üliõpilased alustavad oma professionaalset karjääri juba koolipingist. Tugevat koostööd ettevõtetega teeb Virumaa kolledži põlevkivi kompetentsikeskus. Pakkudes erinevaid rakendusuuringu ja analüüsiteenuseid nii Eestis kui välismaal, me korraldame regulaarselt kohtumisi ettevõtetega, selgitame välja nende kitsaskohad ja püüame igati kas läbi lõputööde, projektide või muude tegevuste aita kaasa nende kitsaskohtade lahendamisele. Tudengitele ja kooliõpilastele viime me läbi erinevaid ettevõtlusüritusi. Näiteks selle aastal on meil plaanis starter, prototüüpimiskursus, erinevad teaduse tehnika populariseerimise laagrid ja palju-palju muud. Osalemine aasta ettevõtte konkursil on Virumaa kolledžile suur au. See on märk tudengitele ja noortele väljaspool kolledžit, et Virumaa kolledž panustab ettevõtluse ja ettevõtlikkuse arendamisse ning seda on märgatud.